Мүнөө сагта багшанар буряад хэлэ болон уран зохёол заахадаа, һурган хүмүүжүүлгэдэ элдэб һонирхолтой хэрэгсэлнүүдые, шэнэ онол арга хэрэглэхын хажуугаар сэдьхэлэй энхэрэл, һайхан һанаан, ажалай абьяас оруулна. Иимэ шухала үүргэ Яруунын аймагай Нарһатын нэгэдэхи дунда һургуулиин багшанар дүүргэжэ ябана. Мүнөө сагай эрилтээр бидэ хадаа энэ интерактивна самбараар хүдэлнэбди. Тиихэдэнь үхибүүд нейросеть хэжэ туршана, тиихэдэнь Thinkway бэшэжэ һуранабди. Но багаар шада. Тии мүнөөнэй сагта хуу хэлэгүй болоод байна гүбди даа. Тиихэдээ хүндэшье һаань, бага зэргэ туршанабди даа. Буряад хэлэ шудалхада хүндэ байгаашье һаань, алишье ангиин һурагшад элдэб мүрысөөнүүдтэ, хэмжээ ябуулгануудта эдэбхитэйгээр хабаадана, эрдэмээ дээшэлүүлнэ. Энэ хэрэгтэ багшанар ехэ нүлөө оруулна гээд тэмдэглэлтэй. Үхибүүд ехэ оролдодог, буряад хэлээрээ үзэхэбди гэжэ һанадаг болонхой. Тэрэниинь ехэ одоол һайн байна, сэдьхэлдээ оройдоо баяртай байдаг гэжэ. Гэртэхинь маниие яһала дэмжэдэг лэ даа оройдоо. Тиигээд лэ иимэ нэгэ ямар һайн үдэр болохомнай, тиимэ юумэ сээжэлдэгты, оролдогты гэхэдэ ехэ оролдодог. Бидэ Новосибирск хото ошообди, ёохор хатарха нэгэдэхи һуури абаабди. Тус һургуулида 600 гаран үхибүүд һурана. Тэдэ буряад хэлэ түрэлхи болон гүрэнэй хэлэн гэһэн программуудаар хубаарилагдажа үзэнэ. Соёлма Дажиевна Дондокова 34 жэлэй туршада тус һургуулида ажаллана. Буряад хэлые дээшэнь үргэхэ гэжэ оролдожол байдаг. Һургуулида һурадаг байхадаа элдэб янзын конкурснуудта, конференцинүүдтэ Дашанима Халхарович Халхаров гэжэ багшамни ехэ ябуулдаг байһан. Тиигээд лэ би юу, эмшэн болохо гэжэл ехэ оролдожо, биологи, хими үзэжэ байтарни, 10-дахияа дүүрэхэ гэжэ байхадамни хэлээл даа: «Нүхэр Соёлма, буряад хэлэнэй багша болыш даа, намайгаа һэлгэхэ байгаа бэшэ гүш, һургуулидаа ерэжэ хүдэлөө һаашни ехэ һайн байгаа», — гэжэл дурадхажал, ошожол, эгээл түрүүшын шалгалта барижал, ороод лэ, һургуулияа дүүргэһэн сасуугаар 92 ондо түрэл һургуулияа бусажал, мүнөө болотороо хүдэлнэлби даа. Буряад хэлэндэ, уран зохёолдо һурагшадай дурлал татаха гээшэ буряад хэлэнэй багшанарай шухала зорилго болоно. Багша бүхэн һурагшадайнгаа түрэһэн һайхан нютагтаа, түрэл буряад хэлэндээ дуратай байхые заана. Элинсэг хулинсагайнгаа ёһо заншал наринаар саашань дамжуулжал ябана гээшэ. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Буряадай һургуулинуудай олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй эдир сэтгүүлшэд «Медиавзлёт» гэһэн уласай хэмжээнэй һуралсалда анха түрүүшынхиеэ суглараа. Үхибүүдэй энэ шэнэ ябаса, энэ «Медиавзлёт» гэһэн хэмжээнэй ябасада гээд һургуули гарахаяа, саашань ажалаа үргэлжэлүүлхын түлөө, гоёор хэхын түлөө, дамжуулга юумэеэ һургуулиингаа ажабайдал тухай харуулхаяа тэрэ вот тэрэ. Тэрээнээ гоёор харуулжа һурахын түлөө энэ һуралсалда ерэнхэй. Энэ жэлһээ вот тэрэ һургуули дотор, аймаг соо, тосхон соогоо юун боложо байна гү, тэрэ дамжуулганда гээд буулгажа, зураг буулгажа, али видео буулгажа гээд, нютаг соо гээд өөдэнь каналтайбди һургуулиингаа, тэндээ дамжуулгандаа ябуулна. Өөрынгөө һургуулиин хадаа президент гээшэб, дуулаха, хатарха дуратайб, тиигээд һургуулиингаа личный страница дээрэ фото, зураг, видео снималжа буулгадагби. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тэд яагаад буулгахаб гэжэ мэдэхэ гүш, али мүнөө ерээд, тэрэ энэ һонин нюусануудые мэдэхэ болохош? Мэдэхэб, но үшөө шэнэ юумэндэ һуража, может, үшөө бүри гоёор гаргахаб. Олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй һалбарида хүдэлдэг суута хүнүүдэй амжалтын харгы зам үхибүүдэй анхарал татажа, саашанхи ажаябуулгадань туһатай байха бэзэ гэжэ эмхидхэгшэд найдана. Эдир сурбалжалагшад һургуулиингаа ажабайдал тухай юрын бэшэ, онсо зураглалнуудые, хөөрөөнүүдые, буулгабаринуудые бүтээжэ гаргаха аргатай. Тиин иимэ һуралсалнууд хэндэшье түлхисэ боложо үгэхэ ёһотой. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.